Ukuvulwa ngokusesikweni kwesibhedlele sethutyana. Isigaba sokuqala sesibhedlele sinebhedi ezili-1,500. Xa sigqityiwe sibe nebhedi ezingama-3,300 kuquka nezo zigulane zakufuna izixhobo zokuzincedisa ukuphefumla. Umphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize uthi ukunyenyiswa kwemiqathango yokumiswa ngxi kwentshukumo kube negalelo kukosulelana ngalentsholongwane kwaye isaqhwithi sisendleleni. The numbers of people that would have lost their lives is going to start increasing. And therefore, all the preparations that were put in place, we will make use of at this point. Inkulu baphathiswa Oscar Mabuyane ubongoze uluntu ingakumbi amahlwempu asebenzise isakhiwo. Abo bazaziyo bangafuniyo kuba besoyika ukuhlekwa okanye kusenziwa intlekisa ngabo mabaphume kulonto mabazizise umuntu azozi-admisa kwesibhedlele azokwazi uncedwa. Urhulumente waseJamani uxhase nge-107 million yeerandi ukunceda ukwakha esibhedlele. Imali leyo ethe yanikezelwa kwinkampani yaseJamani evelisa izithuthi ezinze Nelson Mandela Bay. I'm happy that we could contribute and we have ticked phase 1. We're now swinging straight into phase 2 and phase 3, which is actually more than double of what you see here today. Esibhedlele sithe sathiywa emva kwetshantliziyo elali nguGqirha. uGqirha Elizabeth Mamisa Thabula Nxoweni. Eliphondo likwaceba ukwakha ezinye izibhedlele zethutyana kwizithili zonke zeliphondo ukulungiselela iNational Health Insurance. Kwiindaba zeSABC ndingumcebisi ngqina ndiseBhayi.